Horas madihita saluhutna. Dihamuak kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hatan nagabi jamita di minggu kuasi modo geniti 24 April 2022 imana tersurat di ulauni apostel bidusia mamukasian ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu hamubaun di bagasan Yesus berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Hujahama dihita songonoma di dok hatan itu hatta. Alai saitong dope di odapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Ditopot ma si Tuani malimi mangidus surat madapoton aka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihotanna jala buanon na tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe nasa na jupaksa akan na mangihuton ugamay. Alai uju di tonga dalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodaksian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang may ibana tutano. Dungi dibigi maswara nama dok tu ibana Saulus, Saulus buasa liliam mau. Alai didok ma isi doho Tuhan. Jadi didok ibana Jesus doau nani liliami susah maho manadahi tura-tura. Akahitir jala tarhalomong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan di pangiduroham. Hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuau tuho si bahenomu. Ima hatan itu hatta. Hama kadongan saha porsiaon perjupangan ni si Saulus doho Jesus di dalan tuhuta Damaskus gabe mabuan hamubaon manang perubahan di dirina sadiri. Ra tung suadong do tarbortik turohan ni si Saulus nang guapala saotik pe naik kota kupon ni Jesus ibana di tonga dalan di nalaho tu Damaskusi. Yang gosakap na ima nalaho paporsuk-porsuk doho nanaing mamunu akasi huton Kristusido. Tunga pala marsitutu do ibana laho patupai. Sape do dipangido ibana semacam surat pengantar tuak kamalim asa ihotanna jala buanon na tu Jerusalem akabawa nang buru-buru pe nasa na jupaksa akan mangihuton ugamay. Huroha tunga pala marsi gorgor dorohana mamereng akasi huton Kristusi. Pola do dipatupai bana sweeping tu akajabu. Molo jupaksa disi akabawa manang burua si huton Kristusi disarak masiani lahu pasahaton tuhurungan. Budu taida di bidua lu ayat tulu. Sudinai diulahon ibana dengan dasar keyakinan agama nanianutna ima agama Yahudi. Ia merasa sedang berjuang bagi Tuhan dan menjaga kesucian nama Yahweh dari pencemaran dan ajaran bid'ah. Alai asing dosakap ni debata di nguluna. Wujudi tonga dalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodaksian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibigi maswara nama dok tu ibana Saulus, Saulus buasa jeliliam mau. Ala di dok ibana ma isi doho Tuhan. Jadi di dok ibana Jesus doau nani liliami. Mamukasiani ma ibana tersadar pabua nani lilianna nasalilingon Tuhan isa diri doi hape. Laus perjupangan doho Tuhanima na mengubah nguluna sian silili Kristus
gabe si huton Kristus, bahkan ikon marsitaonon alani Kristus. Hamo kadongan saha porsiaon ahado nanialaman ni si Saulus dupa jupang doho Tuhane. Perubah dia mana masa dingoluna dung jupang doho Jesusi. Na perjolo dupa jupang ibana doho Jesusi atik peholan marhite suara dang be mangasupi ibana, manang dang be mangodami ibana tua kasih hutun Kristusi. Lapatan na muba maibana sian na jahatian gabe burju, muba sian silili hala Kristen gabe sipapungu hala Kristen, muba sian anti Kristus gabe si hutun Kristus, muba sian na lasya rohana molo marsitaonon hala Kristeni gabe sitaon na porsuk alani Kristus, menjadi pemberita Injil sekaligus penderita Injil. Imana perjulu na paduahon duk pajupang ibana doho Jesusi gabe ho Bartolomoni rohani Tuhani nama ibana bertindak dohot mangula ulaon. Anggo sebelumna pikiran na do mengendalikan ibana, sebelumna hagyo na do di pangasahon. Alay dung pajupang doho Tuhani marguru tulomoni rohani Tuhani nama ibana. Dia mabahenok kutuhad di pangiduroham ima dido ibana. Ima jonata ida di bagasa turpukon hamu bau namasa di bagasa diri ni si Saulus duk pajupang doho Jesusi. Nihan macai godang dope idauta no naka perubahan namasa dinguluni si Saulus na kemudian diguari Paulus dukon pajupang ibana doho Jesusi. Terlebih dia kasurat na tinongos na tua kahuria marsada-sada doho surat na tinongos na tu sasahalak. Isarana ditiki dido ibana rupani dada aubi na mangului nuaing Kristus sudah na mangulu di bagasanau. Ia mangulu piau nuaing di bagasa daging, mangulu marhite-hite hapor siau di anak ni dibata na makaulong yau jalan na mangalihu dirina humoko pau. Ima jurupani salah satu nama cetak kas di do ibana pebua na butul-butul adong perubahan dingguluna. Galatia 2 ayat 20. Intina nanaing dohonon natuhita parjupangan ni si Saulus doho Jesusi gabi mabuan hamubaon di dirina. Boha na adong do pajupang doho Jesus hapedang adong hamubao dingguluna adong do itaboto tae mula adong isemay adong ate na perjulu ya si Judas terdok orang dekat ni Yesus do ibana, bahkan dipercaya menjadi bendahara si Tio Puro. Alai dang adong hamubau di ibana maksudna hamubau tunadenggan balik sa gabi tu hajahatod do gabi percuma do ibana na sairap do Jesus na salilingon ay ikon ibana ma na majeheho Jesusi ima jorupan isada adong do napajupang do Jesus alai dang adong kamubau di ibana ise si Judas ise muse na sumuba hape juju pajupang do Jesus. Bak kasiboto surat ate, kasiboto patiki, kaparise, akan na mga rajumi dirina lubi ubadiaan siya nakadongan. Juju dunian na sida pajupang do Jesus, alay tuksuadong do pakorhon ni parjupangani dingulu na sida. Balik sa parjupangan do Jesusi, gabi di pakin na sida duitiki, laho mga lului hasalaan ni Jesus. Ang giat terjeregot ibana dia kahasalaan na. Gabi adong dalan na sida manakup doho mamunu Jesus. Ima na padua ho. Boha adong dope asing nii. Tutu say adong doyate sahatu tikyon. Tang maripola perjupangan na doho Tuhani. Tang merlapatan nasay merminggui ibana
dang marlapatan nasay majaha bibili ibana. Buktina suadong ibernibana tu akana soya marminggu. Dus do pangalahol na doho takana asingi. Pakuling na petong do songoni. Juk do pe mangalupati sa tabi na siyan ko bubinatangi siya pamangan na. Imajo contoh na rupa ni. Hamo kadongan sa hapor siyaon, hala na pajupang dohot Tuhani ikut terida do perbuena parjupangani dinguluna. Ikum mubama siyan na julo. Sikap na pangalahona, pakatayon na, penampilan na doho takana asing. Ikut dohonon ni hala matuibana tang na uji beho. Konidot to. Jadi anggo lalap do sa song-song ni tang adong hamubaon tutuga be mariswang ma parjupangani ate. Hamo kadongan macagurang do di padanay baru diberitahon parjupangan ni sasahalak doho Jesusi gabi mabuan habubao dinguluna. Parjulu tutura tado pe di parningo tatate si Maria Magdalena doho takaparupuan na asing na kecewa sedih lunguruha nasida duko sujupang nasida bakke ni Jesus di tanomani. Mereka patah hati. Alay dung pajupak si Maria doho Jesusi jala dipakulingi ibana sumuang ma pakilalaan na. Las situtu marohana sida. Mamitor marlujungi manasida pabuah hotu akasisian na asingi naung hehe Jesusi jalanunga pajupang nasida. Tabereng marupani perubahan yang sangat drastis di nguluni si Maria doho takaparupuan na asingi. Ngasanga patah hati nasida. Alay dung pajupang do Jesusi bah itur berubah dotong semangat na. Lausongonido na terjadi tu si Kleopas doho dongan na mardalan mulak tu huta Emmaus. Budu itando tajaha di Lukas 24 ayat 10-25. Hati pe macai daudo si dalanan na sidai alay gabe so terasa belojana duko pajupang doho Jesusi. Bahkan dung makatahatai nasida. Perjumpaan mereka dengan Yesus menjadikan mereka bersemangat untuk menjalani jalan Emmaus Yerusalem dan bahkan menjalani jalan hidup mereka. Songonido misalna perjumpangan ni si Sakeus si Jalobioi jalan namorei doho Jesus. Duk pajupang ibana doho Jesusi tung macai las rohana. Merhiti perjupangani di do ibana matu Jesus. Satongani artanai lehonon na matu na pugus. Jala molo adong na diangati ibana diperas siopak lopik ma paulahon na. Ima nilai ni perjupangan do Jesusi. Gurang dope di bibili. Duk pajupang do Jesus gabi muba ibana. Hamo kadongan sahapor siaon buhado iya hita. Sutungadong binamadok siya tonga-tongata naso pajupang dope ibana do Jesus yate. Sutungadong biate na madok songoni tak pajupang dope awin na. Nunga pajupak kita dohot ibana. Nunga pajupak kita dohot Jesusi. Adong do na pajupang ganupari. Bahkan adong napajupang ganup tiki setiap saat. Adong do napajupak sehali seminggu. Adong napajupak sehali sebulan. Alay laos adong do napajupak sehali setahun. Oke, dak pola masalah. Ay sipata dang apala di volume manang dijuk-juk ni perjupangani na menentukan dampak na ate. Narimikot kualitas ni perjupangani do sehali-sehali pe asal mapitur maripola tangala ni liling na tangala ni juk-juk na ayadong do jol maun ganupari do nasida ni apa jupang alay tuk sobinoto do halapatan ni perjupangan nasida
Lau songonido nang parjupangata dohot Tuhani, taksual gudang na. Alai adong do hasil na dinguluta. Isarana rupani do pajupang dohot Tuhani, gabela burjudo ibana. Do pajupang dohot Tuhani, pakuling na pe lam labok do, sesongon ay mual. Sikap na pe betul-betul do berubah. Ang gojo holan na muru do, si buliso terus. Duk pajupang doho Jesus, pahian na pe nungalam suman. Ang gojo, si pata masay hira na hurang bahan, ro nai dipake. Contoh majui rupa ni. Hamak kadungan, perjumpaan dengan Yesus harus memberikan kepada kita hidup yang baru. Awal yang baru, harapan baru, sifat baru, kekuatan baru, cara pandang yang baru, dan masa depan yang baru. Jadi melunung apa ju pangatong doho Yesus, daksai dus be doho taka jolma na asingi. Pokokna parjupanga doho Yesusi ikum mabuan hay beruon dingulu. Gabi saya songon poso-poso na baru tubuh maibana na wasan disusu natama na somarlaw. Anggiat ma. Amin. Martangiang mahita. Muliate matuhan dihatam na badiay. Pasu-pasuhom may dihami. Paurat to dingulu nami. Asa di perbuih katami, perbuih na dinggan, perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.